Bon, alors bonjour tout le monde et bienvenue au Box Break numéro 32 de QcHockey. Donc, nous sommes vendredi 27 septembre, 20h29. Donc, nous avons 4 breaks ce soir. Ici, c'est le premier, le numéro 32, la boîte numéro 32. Je vais montrer le numéro de série après l'avoir ouvert parce que la bouture est en plein milieu du numéro puis on voit absolument rien. Donc on va commencer avec le random des participants pour les points de récompense pour le programme de récompense. Donc c'était un break par équipe. Donc tous les noms des personnes sont là, je vais les dire pour être sûr que j'en ai pas oublié. Mike Chassé, Pascal Richard, Phil Scott, Jonathan Gloss, Sébastien Ménard, Kate Lippert, Alexandre Tremblay, Josh Monette, Jean-Philippe Lapointe, Jean-François Tremblay, Michel Simard, Kevin Côté, David Larouche, Fred Côté, Fred Morin, Colette Card, Gabriel Christiansen et Sébastien Grondin. Donc c'est les participants du break numéro 32. Donc je vais faire le random 3 fois. Les deux premières personnes en haut de la liste, je vais leur tirer des points entre 10 et 50 points. Donc une fois, deux fois et 3 fois. Donc you have randomized this list 3 times. Les deux premières personnes, Jonathan Gloss et Gabriel Christiansen. Donc c'est les les deux personnes que je vais tirer des points. Donc on commence avec Jonathan Gloss. We start with Jonathan Gloss for reward program. I pick a point for you. So Jonathan Gloss, we have 10 points. And Gabriel Christiansen, we have 20 points. 20 points. Donc c'était ça qui était pour les points. On va y aller avec le break. Donc la boîte numéro 32. J'avais marqué les numéros sur les 4 boîtes avant de commencer. Donc c'est parti. Bonne chance à tous. On devrait avoir 20 paquets. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 et 20 paquets. Le micro va prendre le bord. 1, 2, testing. Tout le monde m'entend encore? La boîte est vide. Donc c'est parti. Premier paquet. Donc je nommerai pas toutes les bases, là, je vais les passer vite parce qu'on finira pas. Bon, base, base. On a une rookie pour Vancouver de Frank Corrado. Pour Vancouver, Frank Corrado.
base. Pour les Stars de Dallas, on a une rookie de Jamie Oleksiak. Pour les Stars de Dallas. Base. Pour les Pingouins de Pittsburgh, on a une rookie de Beau Bennett. Le Beau Bennett. Pour les Pingouins de Pittsburgh. Base. On a une rookie pour les Rangers de New York de Christian Thomas. Pour les Rangers de New York. Et une publicité de marde. Donc base. Pour les Capitals de Washington, une rookie de Cameron Cheating. Pour les Capitals de Washington. Non, t'as raison, Fred. La carte de Rangers de Christian Thomas, ça va aller au Canadien. C'est le logo du Canadien qui est en arrière de la carte. Donc la carte va aller au Canadien. Oui, Steve. Je suis gelé comment? Moi, tout a l'air d'être correct. Donc, base. Pour les Blackhawks de Chicago, on a une pivotal player de Patrick Kane. Patrick Kane pour les Blackhawks de Chicago. Pivotal player pour Chicago. Et pour les Red Wings de Détroit, on a une rookie de Peter Mrazek. Pour les Red Wings de Détroit. Donc base. Pour les Sharks de San Jose, on a une rookie de Nick Petrecki. Nick Petrecki pour les Sharks de San Jose, rookie. Base. Pour les Blackhawks de Chicago, une rookie de Ryan Stanton. Pour les Blackhawks de Chicago. Et une publicité. Donc, base.
Pour les Blues de Saint-Louis, on a une rookie de Vladimir Tarasenko. Pour les Blues de Saint-Louis, Vladimir Tarasenko. Une belle rookie qui va aller à Saint-Louis, qui je crois est à Sébastien Ménard. Donc, basse, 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 basse. Pour l'Avalanche du Colorado, on a une rookie de Calvin Pickard. Calvin Pickard pour l'Avalanche du Colorado, rookie. Basse, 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 basse. Pour les Stars de Dallas, une rookie de Jack Campbell. Jack Campbell, rookie. Basse, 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 basse. Pour les Blue Jackets de Columbus, on a une net defender de Sergei Bobrovsky. Net defender pour les Blue Jackets, Sergei Bobrovsky. Et pour les Coyotes de Phoenix, je l'ai bien dit cette fois, rookie de Chris Brown. Pour les Coyotes. Et une publicité. Il va nous manquer les deux autographes. Ils doivent être à veille de sortir. Basse, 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 basse. Pour la Caroline, une rookie de Chris Terry. Chris Terry pour la Caroline. Oh, je crois qu'on va avoir notre première autographe. Basse, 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 basse. Et la première autographe va aux Jets de Winnipeg. Anthony Peluso. Autographié. Anthony Peluso pour les Jets de Winnipeg. Et une rookie de Niklas Jensen pour Vancouver. Donc basse, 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 basse. Pour les Red Wings de Détroit, une rookie de Danny DeKeyser. Pour Détroit, Danny DeKeyser. Basse, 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 basse. On a notre deuxième autographe pour les Blue Jackets. Pas encore. Blue Jackets de Columbus, Alan York. Photographié.
à la New York. Pour Columbus. Et une rookie de Matt Tennyson pour les Sharks de San Jose. J'ai de la misère avec les reflets. Pour les Sharks de San Jose. Matt Tennyson, rookie. Et une publicité. Cochonnerie. Donc, basse, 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 basse. Pour les Blackhawks de Chicago, on a une rookie de Drew Leblanc. Pour les Blackhawks de Chicago, Drew Leblanc, rookie. Donc, basse, basse. Oh, je crois qu'on a une belle carte qui s'en vient. Basse, basse. Pour les Sharks de San Jose, on a une anti-Niemi. Ça, c'est une carte qui est sur 10, si je ne crois pas. Oui. La 3 de 10. Pour les Sharks de San Jose, une carte Gold anti-Niemi. Pour les Sharks de San Jose. Et pour les Islanders de New York, une rookie de Thomas Hickey. Pour les Islanders de New York. Il nous reste 2 paquets. Donc, basse, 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 basse. Pour les Devils du New Jersey, on a une initiale impression de Stéphane Matteau. Pour les Devils du New Jersey. Et pour les Canadiens de Montréal, une rookie de Brendan Gallagher. Pour les Canadiens de Montréal, Brendan Gallagher, rookie. Et le dernier paquet pour le box break numéro 32. Basse, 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 basse. Pour les Bruins de Boston, on a une Endless impression de Johnny Busick, Rainbow. Pour les Bruins de Boston. Une carte qui est pas numérotée. Pour les Bruins de Boston. Et pour le Wild du Minnesota, une rookie de Darcy Kuemper. Pour le Wild du Minnesota. Et une publicité de marde pour finir. Donc, c'était le premier break de ce soir. Merci à tous d'avoir participé. Pour ceux qui ne sont pas dans les autres, merci et à la prochaine.